দেই নেম অফ কালাৰ যিকোনো এটা কৈ যোৱা ইংৰাজীত White, WHITE, white. তুমি Black, কোৱা BLACK, black. Green, GRWN, green. ৰ'বা RED, red. Indigo, INGIGO, go indigo. Silver, SIL, silver, PER, silver. Orange, Orange. orange. Very Golden, good. GOLD, and golden. GRVY, grey. White, WHIT, white. Green, GRWN, green. Black, BLACK, black. Pink, PINK, pink. Very Orange, good. ORANGE, orange. Red, RED, red. Very good. White, WHITE, white. তুমি ক'বা ৰেড কোৱা RED ৰেড RED, red. তুমিও কোৱা ৰেড ৰেড RED ৰেড red RED, red. তুমি কোৱা RED ৰেড তুমি কোৱা RED, red. RED, red. ৰেড ৰেড মানে red মানে ৰঙা ৰঙা ক্লেপ কৰা সকলোৱে